Tiprasharno Mothangani Bagay Tiprasharno Hani Nicol Function Nibaga Bubagra Podut Kishon Maniko Deborma Tanzani Khorang Rimani Bishing Greta Tipraland Khorang Kishamani Tanzani Khorango Jodo Bodolong Nokathalai Buskango Himani Bishing Edisho Hapambo Kamani Edisho Financial Kong Rizamani Edisho Hapang Pake Pula Audition of Greta Tipraland Resolution Pass Kleina Hine Kog Rimani Bishing of Tiprasharno Fiona Bagay Lightning June Tali Nishiba Shalmariwa Edisini Kok Shop Nago Shubungi Rimani a resolution no kebenai bodolni MTC rok gosiwina harmani thaisakok sayawino abo joto hastini tiprasarok no tongthok jagai baksaba mosaka baksaba bajirok soklaika tiprasarok laibamani sal hinai phiaba jefruni simi az resolution pass khlaika edisiwo afruni simi no tokma kosamro firingani chengi tongka salbrumno hastini krungsa thayo amra bangali greater tipraland no kasunai bagi joyawino khorangti sawitongo podre pod kok siljawoi Abuni Bukino, Krakshala TIPRA Motha, 16 Mandai Pulin Puni Luwajung by Kashakok, Tomatunori Panda, Shongzaway, Amra Bangalini Sham Butano, the Sejawi Kokshal Kanarika, Pandawa TIPRA Motani, Adoroni Bukali Hazaka, Amra Bangalini, Omohai Shamong Butang, Tetomong Shitra no Sejawi, Fine July Tani, Dog Shalmari, Strangsal Fundam Suko Haitama Zorawa, 16 Pulin Puni, Bukakti Shazamong Himboto, Kanyabagi, Khumulwngo Shendigato, Fajoto, Greta Tipraland, Hamzanerano, Kotumi Himboto, Kanyabagi, Koimong Naraka. Sazaka Khumulwngo Shendike Tishimi Dukmali Hati Tihimbi Bolong Hawanogo Tangai Batagay Tajatani Kokshana Hine. O jaga kok thumnai roni buskango ang ma basa phaika tamningke phainai July 7 tarik go जों kaisa 16 mandai pulinpurni ingui जों kok sabui kaisa Amra Bangali rok je Greater Tipraland no tugui borok sini borok no je birodi khaitongmani o protest no जों khainani bangui जों khonani 7 tarik ni salgo जों thangui tongo o Greater Tipraland no birodi khainai rok ni bangui जों protest thangui tongma jaga go ke busini tipra sarok nijeni hano jodi se hamjaka hangke khonani salo jotono oro phaigi sing ba share khaipai nani bangai ang koyu tei khonani salgo re jekno samung solai tongkha je potno tor jagui ba chini Tipraland no hamjaka hangke do phano mothangnani musuka hangke khonani salo jotono no ang koyu phai manjaka hangke belai keno sanai tei Khumulwngo headquarter o जों bo jaga go gathering ne hingke जों aro jaga go sentigate tongo o sentigate go जों jotono or jaga go gathering khainai oroni thangui जों dukmali hati tui khai जों gurinai dukmali hati ni simi thangkha hangke जों oro main building tui phai जों forest gate go जों kok thaisa thaini or jaga go sanai जों ja jotono no ang kha khlaiyo jotono no Hayani bangui ang koihoro tei jotoni thanigono ang ani khani hamjak maya fargui chini sobano जों khainai Greater Tipraland no जों jesakabon tuikhoknani nangnai Greater Tipraland जों maya hangke जों o hasakani जों kmai thangnai boni bangui no jotono no ang koyu jotono phainani ingdi जों o sobano जों mothakha hangke Maya sak jora जों o sobano जों solegui thangnani nangnai boni bangaino sara tirprani sini tipra sarok no ang koyu haino hai ang ani kokno usukhino jotoni thanigo ani khani khaksangma hambai ya fargui ang ani kokno usukhino muthaka hambai kulana hambai press media rokno sini singtam no press meet khana ka manile khana chung phungni no tamfuru Khumulwngo sendigodo TIPRA Motha 16 Mandai Pulinpurni Luwajimani bai khana chung Amra Bangali rok je Greater Tipraland no birod khaimani a birod no protibad khai kaise protibad misil khainai o protibad misilo जों 16 Mandai Pulinpurni ngui jotto TIPRA sabosoni Greater Tipraland no hamjagi tongnai rok no dolai pale ka angshogorhan khaini bagai जों khabai goi sarjago tei ang koinai judi norok sak no ang TIPRA sani wansukai Greater Tipraland no kubui khabai hamjagi tongkai khonani jesini protibad misil Amra Bangali rongni birudde je protibad misil tongmani o misilo jorani bising phaisokpai nanai ang kok khajarei ang kisa kok samani oron pakya rebungono khulumka hambai